Wel, dyma ni'n dŵad, gyfeillion, di ni wad i ofyn am genad, i ofyn am genad. Mae yna Skillington ceffil ar goes brwsh efo Christmas bobl yn ei eye socket, amball ryban efo cloch yn y fari benno yn cnocio'r dy ddrws di. Be ti'n neud? A tab drws, dyw, Mari sy'n mair yn ogan nes dalwm ti di ti. Dwi'm yn meddwl rwsyd. So, be di deal efo Grey Mary? Pwdi, be mae'n neud, what's the deal? Reita. O noson dolyg hyd at y chweched o Ionawr, mae yna griw, y giang, yn mynd rownd efo'r fari lwyd ac yn cnocio drysa, yn cael bach o sing-off efo perchnogion yn y tŷ, nôl ag ymlaen, ffaldi la di la, a yn y diwedd mae'r fari lwyd yn curo. Bob tro, maen nhw'n mynd i mewn i tŷ, bach o jelly ag ice cream, bach o dolo dolo sy'n y lwcus, maen nhw'n mynd i mewn i'r tŷ, yn dychryn y plant, a mae pob yn mynd adra yn hapus. So, apparently, rhyw fath o gyfeiriad at Mary, Mother of Jesus, ydy'r Mari yn Mari Lwyd. Ond mae yna esboniad mwy diweddar yn deud mae rhyw fath o gyfeiriad at Mary Lwyd yn y Saesneg ydy o, sy'n golygu y Merry Game, a mae hynna yn llawer haws esboniad na mynd yn ôl trwy ganrifoedd o grefydd yn trio dall pam mae Mari ydy enw'r ceffil a dim Cathy, Beca, Grug neu Sian. Fatha, mae hyn yn genuine thing. Does yma esboniad fwy rational i'r peth na hynny. Mae rhywun yn gwisgo skellington, neu skull ceffil, ar ei ben, efo sheet ar ei ben, yn mynd rownd i gnocio'r drysa. A siwr ddiw bod hyn dal i ddigwydd yn dinas mawddwy.